Framboðsfundir á Vestfjörðum voru frægir fyrir hörð skoðanaskipti og það sem allt var látið flakka. Á slíkum fundi á Þingeyri á 1979 voru þeir í aðalhlutverki Karvel Pálmason Alþýðuflokki, Matthías Bjarnason Sjálfstæðisflokki og Steingrímur Hermannsson nýkjörinn formaður Framsóknarflokksins. Við skulum líta inn á þennan fund. Þetta eru mennirnir sem ekki á að kjósa, sem allt svíkja. Þeir geta verið kjurrir heima hjá sér. Klappaðu, já, klappaðu. Þá verður þú ekki fór sér heldur. Jú, takk. Ég er ekki komin alveg að þessu. Ég ætla að sýna ykkur þær tillögur sem að Alþýðubandalagi lagði til lausn kjaramála í ríkisstjórninni. Og þær eru á þessu blaði. Það er aukt. Það er gjörsamlega aukt. Byggðasjóður er ekki banki. Áttaldið að verða. Þú veist ekki hvað byggðasjóður er. Það er ekki einu sinni búið að karra því en þá í Framsóknarflokknum. Einnig má benda á, segir Steingrímur, sem fyrirsjáanlegt er að myndi verða að kýr sem fyrirsjáanlegt er að myndi verða arfleiklar vegna heilsuleysis, erfileika í sambandi við frjósemi, fastmjólkakýr, kýr með skapgalla og fleira ætti að koma frekar til greina þegar fækkun er að ræða. Það er nóg loft í þér fyrir. Það er einhver óró í Framsóknarmönnum. Ég held að gráa lúsin sem þið sögðu hefur komin á kratarins í kona þá sjálfa. Og ekki er Steingrímur lakari þegar hann kemur í loðdýraræktina. Þá segir hann hús fyrir eina minkalæðu ásamt rými fyrir hluta úr högna og fyrir kolpara erum 1,5 til 1,7 fermetrar. Og ennþá hefur hann ekki fengist til þess að segja okkur, en við skulum vona að hann meti ykkur dýrfinninga svo, að hann segja ykkur hvaða hlut úr högna er að vera í búrunni hjá læðunni. Það sem að las hér áðan er úr þingsályktunartillögu eða réttara sagt greinargerð með þingsályktunartillögu sem skrifuð er af sérfræðingum í landbúnaði og skilur hver bóndi það sem það stendur. Matthías Bjarnason skilur það sjálfsögðu ekki og hann er fyrst og fremst að gera gys að bændum með því að haga sér eins og hann gerir hér að lesa upp úr því fræðiriti sem þar fylgir með. En ég geti svara Matthíasi Bjarnasyni með högnana. Ég skil mér heyrist að heldur öfundar reymur í röddinni hjá Matthíasi Bjarnasyni. Sko það er nefnilega það að högnarnir eru færir en Matthías Bjarnason er gamall og líklega er hann ófær. En Matthías lítur þá nú aldeilis að öfundar hrútana. Það þarf að taka hérna kynfærin af þeim. Matthías minn. Öfundar ekki hrútana, það þarf ekki nema einn hrút fyrir 50 ár. Þeir tóku honum frekar illa fyrst og þeir fóru, það voru kjaftaskar í salnum sem að sko gemmuðu fram í. En það var svo gaman að fylgjast með Steingrími. Steingrímur er náttúrulega einhver mesti keppnismaður sem ég kynnist. Þessi fundi voru eiginlega svona að það skemmti aðri fyrir kosningar. Það var alltaf tröfut út á dyrum. Svo við grifið fram í og maður er tilbúin að svara út í sal og svo fram í þér og mjög. Þeir sýndust harðir en við erum allir bestu vini, sko. Matthías er einn af mínum bestu vinum úr kosningabaróttinni. Og ég man alltaf eftir því að ég held að það hafi verið í Bíldudal, það var eitt fullur sjóari út í sal sem að var alltaf að gjamma fram í og Steingrímur var náttúrulega ekki vanur þessu. Svo bara lærði hann það og var bestur af öllum. Og Steingrímur er að tala það að mér er slæmt innir í vestan. Hér er bara vantar fleira mennta fólk og við þurfum að efla hér skólana og það er ekki hægt að hafa þetta svona. Fólk flytur söður. Ég nefnir sem dæmi, ég komst að því að það var að vera auglýs eftir símstöðastjóra á strönd og það var engin sem hefði menntun. Þau eru að fá menna sunnan og það er bara einn háskólamenntaður maður á öllum ströndum. Og þetta gengur ekki. Ég mun beita mig fyrir því að þessu verið breytt. Ég verið að segja það. Þá kallaði fulli sjóarinn, heyrðu þenni,
úr því að vantar svona hæfa menn og menntaðika vestur. Akkur að þú þá heim á Arnarnesinu. Akkur kemur þú bara ekki til okkur einhver vestur og byrjar á þessu og svo komur bara allir eftir þér. Og ég man alltaf eftir því að Steingrímur átti ekkit svar. En hann lærði á þessum tveimur fyrstu fundum svo vel að það stóð honum eiginlega engir að spora eftir þetta.